Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Naszej Ojczyzny wierny przyjacielu, święty Brunonie, pasterzu i mnichu, Twoje wspomnienie niechaj nas umacnia w drodze ku Bogu. Byłeś przez Pana przerzuconym mostem, ponad brzegami skłóconych narodów, aby je godzić mocą Ewangelii, większą od granic. Czuwaj więc teraz nad swoimi braćmi, którzy u Ciebie szukają pomocy, w ziemi rodzinnej i tam, gdzie przelałeś krew swą niewinną. Pomóż nam, Ojcze, zawsze być z Chrystusem, głosić Go co dzień słowami i czynem. Naucz wprowadzać pokój nieobłudny między zwaśnionych. Chwała niech będzie Bogu w Trójcy Świętej. Cześć i podzięka za Ciebie, pasterzu, który męczeństwem potwierdziłeś prawdę dobrej nowiny. Amen. Nasze oczy zawsze zwracają się ku Panu, dopóki się nie zmiłuje nad nami. Do Ciebie wznoszę oczy, który mieszkasz w niebie. Jak oczy sług są zwrócone na ręce ich panów, oczy służebnicy na ręce jej pani, tak oczy nasze ku Panu Bogu naszemu, dopóki się nie zmiłuje nad nami. Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się, Panie, bo mamy już dosyć pogardy. Ponad miarę nasza dusza jest nasycona szyderstwem zarozumialców i pysznych pogardą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nasze oczy zawsze zwracają się ku Panu, dopóki się nie zmiłuje nad nami. Nasza pomoc w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Gdyby Pan nie był po naszej stronie, przyznaj Izraelu. Gdyby Pan nie był po naszej stronie, gdy ludzie przeciw nam powstali, wtedy żywcem by nas pochłonęli, kiedy gniew ich przeciw nam zapłonął. Wówczas zatopiłaby nas woda, potok by popłynął nad nami.
wówczas potoczyłyby się nad nami wezbrane wody. Błogosławiony Pan, który nas nie wydał na pastwę ich zębom. Dusza nasza jak ptak się wyrwała z sideł ptaszników. Sidło się podarło i zostaliśmy uwolnieni. Nasza pomoc w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nasza pomoc w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. W swoim Synu Bóg nas wybrał na przybrane dzieci. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich Chrystusie. W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie, jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swojej woli, ku chwale majestatu swej łaski, którą nas obdarzył w umiłowanym. W Nim odkupienie mamy przez krew Jego, odpuszczenie grzechu, według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia, przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli według swojego postanowienia, które przedtem w Nim powziął, dla dokonania pełni czasu, aby wszystko zjednoczyć na nowo w Chrystusie jako głowie. To, co jest w niebiosach i to, co jest na ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W swoim Synu Bóg nas wybrał na przybrane dzieci. Cieszcie się, im bardziej jesteście uczestnikami cierpień Chrystusowych, abyście się cieszyli i radowali przy objawieniu się Jego chwały. Błogosławieni jesteście, jeżeli złorzeczą wam z powodu imienia Chrystusa, albowiem Duch Chwały, Duch Boży, na was spoczywa. Tyś nas doświadczył, Boże, lecz wyprowadziłeś nas na wolność. Tyś nas doświadczył, Boże,
lecz wyprowadziłeś nas na wolność. Poddałeś próbie ognia, jak się bada srebro, lecz wyprowadziłeś nas na wolność. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Tyś nas doświadczył, Boże, lecz wyprowadziłeś nas na wolność. Kto straci swe życie z powodu mnie i Ewangelii, ten je zachowa. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Kto straci swe życie z powodu mnie i Ewangelii, ten je zachowa. Wspominając godzinę, w której król męczenników ofiarował swe życie na ostatniej wieczerzy i oddał je za nas na krzyżu, składajmy mu dziękczynienie i wołajmy: Chryste nasz Panie, Ciebie wysławiamy. Wysławiamy Cię, Zbawicielu, bo aż do końca nas umiłowałeś. Ty jesteś źródłem i wzorem wszelkiego męczeństwa. Chryste nasz Panie, Ciebie wysławiamy. Wysławiamy Cię, Panie, bo wszystkich grzeszników pokutujących wezwałeś do nagrody życia wiecznego. Chryste nasz Panie, Ciebie wysławiamy. Wysławiamy Cię, Panie, bo przelałeś swoją krew nowego i wiecznego przymierza na odpuszczenie grzechów i poleciłeś, aby Kościół składał ją Ojcu w ofierze. Chryste nasz Panie, Ciebie wysławiamy. Wysławiamy Cię, Panie, bo w dniu dzisiejszym dzięki Twej łasce wytrwaliśmy w wierze. Chryste nasz Panie, Ciebie wysławiamy. Wysławiamy Cię, Panie, bo dzisiaj wielu naszych braci złączyłeś z Tobą w tajemnicy swojej śmierci. Chryste nasz Panie, Ciebie wysławiamy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje.
bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący i miłosierny Boże, święty Bruno, biskup i męczennik, przelał krew na naszych ziemiach, głosząc Ewangelię poganom. Spraw za jego wstawiennictwem, abyśmy wytrwali w wierze i stosowali do niej swe życie. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.